Kardom kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara doana first tamil apen pini laso video long nali tomana ke 1p thula bangke non PM Kisan 20 installment update Akimi APUTHAK sinang 1p lo copy update mala bangke nali tum laso video arlo si thek long ikpo nali tum laso YouTube channel subscribe kelang pute subscribe igol apen video nali tum share porigon tangde non PM Kisan la 20 installment la bang so update APUTHAK le pati ekben lang polonang lapen cethan polonang Tangde non PM Kisan 20 installment update APUTHAK le lang polonang lapen cethan polonang nalitum update bateklar dagalam kachini ji afal su video labang nalitum kicheng pen kijudan kelang nangji kenang solo tangde non upward padam de pin pen cethan polonang PM Kisan Samanandi Yojana 20 installment update copy update ma la APUTHAK lang polonang lapen latest dak release status nalitum thek polong ji kedamtang 19 installment labang ki kadu kawita chini lo February 24 2025 last one kan February achiklo 24 ani si 19 installment labang ki kadu kawe la PM Kisan long amen ki duan abang pu abang fitum suri hini Tangka labang ke long don iglo lape non 20 installment abang la so achiklo si kelongji adet bangedo lapen juna ciklo stame jun last molam si longji puta update bang ki pipon stame jun last molam stame la 20 installment Tangka la bang ke long igedet lo lapen puta non July ciklo stame non July date 1 penceng lok pinila date 30 dia ekta date 28 an nang pleng tang lo stame na anta la 20 installment kilongji angring bang ke asapta avela lapen government hin pen stame hangnat information stame mate updates stame pipon pela lasinon la 20 installment labang so Tangka bang komantuar ni si kilongji ma la so APUTHAK puthot cethan polona lapen puthot la kidamtang media lason updates kilonga hin pulotang te pulotang te kedamtang la July 18 ni Bihara long isi event ba program do hoda ke hai Narendra Modi ahin pen stami pangdak pon popusi pupono stami holo so ho stami la 20 installment kilong zia det bangke hoda stami pupon pedet lo lapen la son thak sinon dambom lo lapen la non July chiklota pini 28 lo la se 28 anta PM Kisan Tangka bang elong ikela lapen puthot dak media reports ahin pen kelong ating pulotang tinalitum theklongji recent reports now sizes likely disturbance around August 2 2025 lapen non puthot dak adet bangke dak media reports ahin pen kelong ating pulotang te mo chiklo la August tarikh ini si la 20 installment Tangka bangke long pon exi puta dak update bangke kipi pondo stame official confirmation adet la bangke na anta pangdak pon pipin lang la son thak long le prang nang litum copy asai si ke claim nang jima nili kidamta video long stame nang litum panang than pachini poniklo complete mandatory eKYC on pmkisan.gov.in nang litum hodak eKYC la bangke chok lima chok chema la tanalitum ki claim nang ji kinang sodlo number 2 ensure Aadhaar is linked to your bank account lapen nalitum ada kachini nang ji la bangke Aadhaar card pen bank account stame link duma vema la tanalitum kachini nang ji kinang sodlo lapen number 3 check your name and status on PM Kisan portal lapen nalitum hodak nalitum amen chok lima chok chema lapen nalitum la status bang land setting yes duma vema lapen banking lai problem duma vema la tanani tum kelang nangji kenang sodlo lapen number 4 lo nani tum kachini nangji la bangke publication of fake messages or social media claims lapen nani tum lai social media hin bang kapa chethang tap lai news pen nani tum kachiri nangji kenang sod lapen la WhatsApp lo stami penangan lason ki share pondodo PM Kisan new registration apps daho lapen eKYC apps daho lahai la WhatsApp long kapacetang lahai long nalitum click dun dedet sikime la so APUTHAK nili mo kapregar ni nili video na 1p2 ekpo lapen
summary timeline labang ke dak kapathik po na ting pulo tang te nalitum dak thek longji juna cheklo tame long ponji pulata long pon pedet lo so nakthak July 18 ni PM Modi la odak ye motiharia long event arni si pangdak ponji pulata pangdak pon pedet lo epenon latest dak media reports ateng pen pulo tang te August 2 arni si la 20 installment atangka labang ke long pon exist puta dak tok pon lo labang ke an ahok ne labang ke non aprang update la non ini thom afisi chini pon ikpo Sinalitum kopine official update jong si pipon lo pulte nalitum la PM Kisan .gov.in la official website long dampes tami nalitum hodak tami ison sonni update bangke nalitum long ponigji apen stay alert and verify all communication through official source kasi nalitum claim clear prang lahi bangke nalitum keciri neng cikinang sot athimanon PM Kisan amen pen lason hacker ba scammer tum doigo asi lahai pen nalitum keciri neng cikinang sot lo sinili labang sa YouTube channel along stami update bang pipon igmampo kumantuan si kilong jima long lema lapen kopi update sinon ki pipon mal high update an bang kenili nalitum manang than pachini pon igmampo nalitum laso YouTube channel subscribe kelam re subscribe ingon lapen video ki share labang nalitum tene igri karbiang long aras tami pelang ignang lapen pachini ignang lason son update nalitum kilong versi apan pula laso YouTube channel kecing on benalitum subscribe ingon tangga dome thakme kadu kawe car british 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana fans tami nil hin ben card dom